aku ka Bogor patang ko, sebab aku biaso kalau pulang aku naiak oto L300, oto Dagang Pesisir, oto Harmonis kan. Tu biaso turun di Sanjai tu, naiak lah aku pesawat tu, namanyo tu Mantiko Langik Air tu, naiak aku kan. Pas di ateh tu agak paniang aku nyo, pertamo landas tonyek saketek kan, agak paniang aku tu, aku kecek, "Mbak, Mbak," kecek aku kan. "Iya, Mbak, ada yang bisa kita bantu?" kecek kan. "Bisa kita berhenti di Sanjai ko ndak, di kilo 44, sak ka cieh aku, sak ka jamban lah," kecek kan. "Oh, iya, Mbak, sekarang kita sedang terbang di ketinggian 45 kaki, Mbak silakan duduk, pasang sabut pengaman." "Binga Mbak ko yo," kecek aku, "aku sak ka cieh, sak ka jamban," kecek aku, "pasang sabut pengaman," kecek Mbak, kecek. Tu kecek, "Iya, baik, Mbak, kalau Mbak ingin ke kamar kecil, bisa kita antarkan." "Ka kamar kecil," kecek Mbak, kecek aku kan. "Aku sak ka jamban," kecek aku kan. Tu keceknyo, "Ah, ndak baitu doh, Mbak. Kalau Mbak tetap mengeras, Mbak bisa keluar di pintu sebelah kiri, kalau ndak pintu darurat sebelah kanan." "Jadi maksud Mbak, Mbak suruah aku malompek ka alam raya?" kecek aku. "Mbak bunuah Mbak ko bantuaknyo, ndak tahu Mbak siapa aku," kecek aku. "Ndeh, Mbak," kecek aku. Naiak lo aku pesawat Mantiko Langik Air tu kan. Tu nampak aku ka masuak pesawat ko, aku cenaian ka Mbak yang patang tu kan, yang manyuruah aku malompek ka alam tajun raya tu, aku caliak, iko paja nan manyuruah aku malompek tu, aku angiak nyo kan, aku banjunan, aku sentakan, aku tenju, aku smackdown kan. Tu siap tu ado mbak-mbak urang Jepang bantuaknyo dilarang aku. "Hai, hai," keceknyo bahaso Jepang, jadi aku ndak ngarati doh kan. Tu aku sabuik, "Hai, ike, ike, kimochi," kecek aku, aku ndak tahu artinyo, entah apa kabar, gini ndak tahu doh. Aku yang aku kana tu bahaso Jepang itu kan. Tu tibo abang pilot tu, tapi cek, "Ada apa ini, Mbak? Ada yang bisa saya bantu?" Kecek tu langsung se aku bangulai di, "Bang Pil," kecek aku, "latih aku di garumehnyo, lenyai badan aku, ndak talok, ndak baku daraik badan aku, lido," cek aku. Padahal aku lah maninjunyo aku. Aku ndak tahu wanita lemah mudah rebah ka pangkuan laki-laki. Itu sia se laki-laki, aku rabah se itu, cek dalam hati aku. Biadab, bialah biadab. Nah, yang penting aku dapat bersandar, cek aku nah. Aku cenaian Mbak patang nan suruah aku malompek, aku tenju, caliak lah aku tenju. Aku mangalai-mangalai yo sanang dek aku lalok di pangkuannyo.